Держи дистанцию. Во. А вот. Gideon тренер. Цун саударчик цейлер. Цейлер, потому что цу хар комбинация цейнде. Кайтано. ما تقدر تسين. عايز اشي 30 عشان عند عندنا كسر دواي. ديكون. انزل ديكون. الصوت тренер. اهو واخا. حاجة اللي شلون خيل والله. خمي قرداس دخان زبيتي اليوم مازي بعد. مازي بعد. ميش تلستوش افيركوت تواتسون. واو ليه ده بويوش داچ عمرهم فيتش пропустил. كاب ميچايو. اهو قص. داينا. Что давай? Бода Грисля, ты не проиграл, тебя засудили. Тренер, гад он такой сара. Гад? Гол гад قاش. حبيبي هو وبيت واتسون خيميت حبيبي هرمز بعش دو شوار تندر проиграл, а ты химик. عايز اوق مدينة اطلانتو سبورت питание يلا يلا خيمي جاي. ديكلا Спортивный магазин «Атлант». Мы предлагаем вам самое качественное спортивное питание в Чеченской Республике. Также у нас вы найдете спортивный инвентарь и экипировку для всех видов единоборств. Наш адрес – улица Маяковского, 7. Добро пожаловать! دارس حدنية حيزم حيزرة تجيم السونا عاوز ميكش داستيا ايه تخخل يا اخي لا تسيق وين انت ده اتيت يا ده اتيت بوك ادنا يتوج حولا واها واها Слушай, я как вот это сегодня заметил, что вот нормально школе царя, директор ждал царя. Да не, каникулы, шмайтха. Каникулы? Сентября, я тушь. Короче, когда ты серьезно намел, то дикла дула. Сегодня по новостям передали, развивает олимпийский вид спорта. Борьба на тайм. Хаде. Урод проверки, да? Аура! أول أولمبيسكي شامبيون هروات خب جاش كل يحكون شو بلانا انستيتوت دقيق بنشر عديش بخين شراح وميجر ويك واحد ميجر مبات زاتو داش ما هون سينا ماشي يشتينا شو Серьезно? Давай, так там кетчем без вахала, мет вахала. Вашим, хаю законно подготовки. Повторяй за мной. 7-7. 49 Хайер, ну что ты просто повторяй. 7-7. 7-7 5-5. 5-5 3-3. 3-3 О, ты готов. Я не готов, отец. الله أتا. Ты угомел, да, а дехай не таки дешдек. Ты больше не мой студент, уходи. Ты что бывает лежи? Дилетант. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Лаю штанг. Лаю. Не сойва. Обратный хват. Обратный хват. Чуть за ним кидает. О, пошел. Пошел, молодец. Новичок. Лаваса вот Хола. Лаваса. Не сойва. Вот он, бег. Вот он. Мужчина. Мужчина. Да. А вот. Садим скорость эту. О, красавчик. سرجان صابر دي هولا لسه بوعت ارمك شيريز جوه ابدا يا محمد بالي بس قاعد عليه مت والله مت والله سواش مت والله مت يعني مت انا هذيك ده حاجه شيء على كورس حاجه شيء هدوس $5 يعني سبب سو подписчику نسبة тогда 4500 все